Tes 123, tes 123. Oke, saya tak pasti suara saya boleh didengar atau tidak. Siapa yang hadir dalam majelis ilmu ini boleh berikan komen. Oke, Alhamdulillah. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rezeki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rezeki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan, puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berjumpa kembali dalam majlis ilmu kita ayat dan hikmah dari surah Yusuf. Dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insyaAllah kita akan mengupas ayat yang ke-11 hingga ayat yang ke-14. Tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam perkongsian ini adalah tafsir Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Saya pun telah kongsikan kepada hadirin nota tafsir Ibnu Katsir atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama di dalam majlis ilmu ini dan sebagai bahan untuk mengulang kaji. Dan seperti biasa, dalam majlis ilmu ini ianya terbuka kepada apa-apa soalan. Jika ada apa-apa kemusykilan berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, maka tuan, puan boleh tulis soalan tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan atau boleh terus buka mikrofon dan tanya soalan yang ingin ditanyakan. Kita dah mempelajari bahawa surah Yusuf masuk di antara surah-surah Makkiyah, iaitu surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Di dalam mushaf Al-Quran kita boleh jumpai surah Yusuf dalam susunan yang ke-12. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah pengajaran dari kisah Nabi Yusuf, di mana di antara pengajaran utama dari kisah Nabi Yusuf adalah tiada kejayaan tanpa ujian. Allah memberikan kejayaan yang besar kepada Nabi Yusuf, tapi kejayaan itu diperolehi oleh Nabi Yusuf selepas beliau berjaya menghadapi ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Semua orang yang beriman mesti akan mendapatkan kejayaan dari Allah Subhanahu wa taala, tapi kejayaan tersebut akan datang bersama dengan kesusahan. Kejayaan tersebut akan datang bersama dengan ujian. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama dengan kesusahan akan datang kemudahan. Dan ini insya-Allah ayat-ayat yang kita akan kupas dari surah Yusuf, ayat yang ke-11 sehingga ayat yang ke-14. Ayat 11 hingga ayat yang ke-14. Kita akan pelajari perkataan-perkataan yang ada di dalam ayat ini. Kemudian kita tengok macam mana Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala mengupas ayat ini. Dan yang paling penting dari
apa yang kita pelajari adalah kita boleh mengambil hikmah, kita boleh mengambil pengajaran yang berkaitan dengan pemantapan keimanan kita, penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, agar ia bukan setakat memberikan maklumat kepada kita, bukan saja memberikan ilmu kepada kita, tapi menjadi asas dalam keimanan dan panduan dalam beramal kebaikan untuk agama, beramal kebaikan untuk Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sila tuan-tuan dan puan-puan buka surah Yusuf jika tak ada nota, tengok di dalam mushaf Al-Quran, tengok pada ayat yang ke-11 sehingga ayat yang ke-14. Sekejap saya akan kembali. Okey, ini ayat 11 sehingga ayat yang ke-14. Kita tengok sebelum mula masuk pada ayat yang ke-11, Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, beliau mengatakan, apabila mereka, itu abang-abang kepada Yusuf, apabila mereka bersepakat untuk mengambil Yusuf dan mencampakkannya ke dalam perigi, seperti mana yang dicadangkan oleh abang sulung mereka, iaitu Rubil, mereka datang menemui bapa mereka, iaitu Nabi Yaqub alaihissalam, lalu mereka berkata kepadanya. Artinya, ketika mereka merayu, ketika mereka datang untuk merayu ayah mereka agar memperkenankan mereka membawa Yusuf untuk pergi bersama dengan mereka, mereka mengucapkan kata-kata yang Allah Subhanahu wa taala kekalkan, kata-kata tersebut pada firman-Nya, yaitu ayat yang ke-11 dalam surah Yusuf, firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu ya abana. Qalu bermaksud mereka berkata. Dan perkataan mereka di sini tentunya tertuju kepada abang-abang kepada Yusuf, yang mereka di dalam ayat-ayat sebelumnya kita telah mempelajari bahwa mereka telah membuat rencana jahat. Mereka telah mengatur rencana jahat untuk melakukan sesuatu perkara yang buruk terhadap adik mereka yang tidak pernah melakukan apapun kesalahan dan kesilapan kepada mereka. Punca semua kejahatan ini adalah hasad dan dengki yang ada di dalam diri mereka. Ini pengajaran-pengajaran penting yang kita perlu jadikan sebagai panduan di dalam kehidupan, bahwa hasad dan dengki tidak mesti kerana ada satu perkara yang buruk yang dilakukan oleh seseorang kepada diri kita. Hasad dan dengki adalah kecemburuan yang tidak berasas, yang perkara tersebut boleh menyebabkan seseorang melakukan perbuatan-perbuatan yang buruk sebagaimana yang dilakukan oleh abang-abang Yusuf kepada Yusuf alaihissalam. Allah menceritakan di dalam ayat ini, qalu, mereka berkata, ya abana, wahai bapak kami. Ya abana, wahai bapak kami. Dalam terjemahan ini tak lengkap apa yang saya kongsikan dalam slide. Artinya terjemahan yang tepat ada perkataan qalu yang bermaksud mereka berkata, ya abana, wahai bapak kami, wahai ayah kami. Malaka, kenapa kamu? Ada apa denganmu? Malaka, kenapa kamu? Ada apa denganmu? Perkataan malak, satu ungkapan di dalam bahasa Arab yang masih digunakan oleh orang Arab sehingga sekarang untuk menanyakan tentang apa sebab atau apa keadaan. Ketika kita melihat seseorang berada dalam satu keadaan, kita boleh mengucapkan perkataan malak, yang bermaksud ada apa denganmu? Atau kenapa? Apa yang terjadi padamu? Malak, ya abana, wahai bapak kami. Malaka, ada apa denganmu? Mengapa kamu? La ta'manna, la ta'manna. Ungkapan ini, jika kita analisa, hakikatnya ia terdiri dari 3 perkataan. Perkataan la yang bermaksud tidak, dan perkataan ta'manu
yang bermaksud percaya, dan perkataan na yang bermaksud kami. Ta'manu bermaksud kamu percaya. Na bermaksud kami. La ta'manuna. La ta'manuna. Kenapa maaf, la ta'manuna. Kamu tidak percaya kami. Huruf nun yang ada di akhir perkataan ta'manu yang bermaksud percaya dimasukkan ke dalam huruf nun yang bermaksud kami, na, maka ia menjadi la ta'manna. La ta'manna. Untuk mengekalkan huruf nun yang berbaris dhammah hakikatnya, atau nun yang asalnya berbaris dhammah, cara untuk membaca perkataan ini adalah satu cara yang unik, yang cara tersebut adalah cara yang diwariskan, diajarkan generasi demi generasi, di mana ketika kita mengucapkannya, mulut kita seakan-akan mengucapkan baris huruf nun yang dibuang. Baris yang dibuang adalah baris nu. Baris yang dibuang adalah nu. Maka ketika kita tahu bahwa asal perkataan la ta'manuna, la ta'manu, nu, ada nu. Ketika baris dari huruf nu, nun, baris depan, dibuang, maka dikekalkan bentuknya pada mulut. La ta'manna, la ta'manna. Kenapa seperti itu? Ini yang mengingatkan kepada kita, mengajarkan kepada kita bahwa metode, cara membaca Al-Quran adalah sesuatu yang berbeza dengan membaca tulisan Arab biasa. Membaca Al-Quran perlu kepada kaidah-kaidah yang kita kenal sekarang dengan nama kaidah ilmu tajwid. Membaca Al-Quran perlu mempelajarinya mengikut kepada kaidah ilmu tajwid. Orang yang boleh bertutur bahasa Arab, orang yang boleh membaca tulisan-tulisan di dalam bahasa Arab, belum tentu dia boleh membaca Al-Quran dengan bacaan yang betul. Kenapa? Karena perkataan-perkataan di dalam Al-Quran bukan sahaja dibaca mengikut kepada apa yang ada di dalam huruf-huruf bahasa Arab, bukan saja dibaca mengikut kepada apa yang digunakan oleh orang Arab dalam pertuturan mereka sehari-hari, tapi ikut kepada cara bagaimana dulu Jibril membacakan Al-Quran kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membacakan Al-Quran kepada para sahabatnya, dan bagaimana para sahabat mengajarkan Al-Quran kepada generasi-generasi selepas mereka. Perkara tersebut dikekalkan oleh umat Islam. Al-Imam Ibnul Jazari rahimahullahu ta'ala menjelaskan bahwa membaca Al-Quran mengikut kepada kaidah hukum tajwid adalah wajib, karena demikianlah Al-Quran diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ianya wajib kita kekalkan sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bacakan kepada para sahabatnya. Ini bukan bermaksud kita wajib untuk menghafal semua istilah-istilah dalam ilmu tajwid. Sebab istilah-istilah tersebut semuanya adalah perkara-perkara yang baharu, yang kebanyakan dulu pada masa Rasulullah SAW pun tak ada. Yang ada adalah membaca dengan betul. Dan satu-satunya jalan bagi kita untuk boleh membaca dengan betul adalah dengan mempelajari ilmu tajwid. Sedangkan pada masa sahabat dahulu, satu-satunya cara yang digunakan oleh sahabat untuk tahu bahwa mereka telah membaca Al-Quran dengan betul, mereka dengar bacaan Rasulullah SAW, mereka tengok bagaimana Rasulullah SAW membaca, dan mereka pun terkadang akan diminta oleh Rasulullah SAW untuk membacakan Al-Quran kepada Rasulullah SAW agar Rasulullah SAW dapat pastikan bahwa mereka telah hafal, mereka telah membaca ayat-ayat tersebut dengan bacaan yang betul. Sekali lagi,
Asal dari perkataan la ta'manna adalah la ta'manuna, yang bermaksud engkau tidak percaya kami. Malaka la ta'manna. Kenapa engkau tidak percaya dengan kami? Ala Yusuf, ke atas Yusuf. Wa inna lahu lanasihun. Wa inna, dan sesungguhnya kami, lahu, kepadanya, kepada Yusuf, lanasihun, benar-benar tulus. Kami benar-benar tulus. Ini yang dikatakan oleh abang-abang Yusuf kepada ayah mereka ketika mereka coba untuk merayu agar ayahnya membenarkan mereka membawa Yusuf. Kita dah tahu ketika orang jahat mula mengucapkan perkataan-perkataan baik, mesti ada perkara-perkara yang buruk di belakangnya. Maka Al-Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan perkara ini, Imam Ibnu Katsir mengatakan, ini merupakan satu pendahuluan, tautiah, muqaddimah. Ini muqaddimah yang diucapkan, yang dikatakan oleh abang-abang kepada Yusuf, kepada ayah mereka, wadakwa dan satu dakwaan, sedangkan mereka menginginkan perkara yang sebaliknya. Mereka tak pun tulus untuk menjaga adik mereka. Mereka bukan tulus, mereka tidak ikhlas, mereka bukan menginginkan kebaikan ketika mereka meminta izin kepada bapak mereka untuk membawa Yusuf bersama dengan mereka. Sebaliknya, yang ada adalah, seperti dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir, sebaiknya karena perasaan hasad yang ada di dalam hati mereka disebabkan kecintaan bapak mereka kepadanya, yaitu kepada Yusuf. Selepas mereka mengatakan itu, mereka mengatakan kepada bapaknya, arsilhu ma'ana. Arsilhu ma'ana. Arsilhu, biarkanlah dia. Ma'ana, bersama kami. Perkataan arsil adalah bentuk fi'il amr yang bermaksud biarkanlah. Perkataan ini di dalam bahasa Arab memiliki beberapa makna. Di antara makna dari perkataan arsilhu adalah utuslah dia, kirimkanlah dia. Ia adalah perkataan yang memiliki akar yang sama dengan perkataan rasul yang bermaksud utusan. Arsilhu ma'ana, utuslah dia bersama dengan kami. Atau perkataan ini pun boleh dipahami dengan maksud biarkanlah dia bersama dengan kami. Imam Ibnu Katsir tafsirkan perkataan arsilhu dengan maksud ib'athhu ma'ana. Yang jika kita terjemahkan, ianya bermaksud utuslah dia bersama dengan kami. Artinya, sama ada izinkanlah dia pergi bersama dengan kami, atau hantarlah seseorang untuk bawakan dia pergi bersama dengan kami. Kedua makna tersebut boleh kita fahami dari perkataan arsilhu. Artinya makna yang pertama, biarkanlah dia pergi bersama dengan kami. Atau utuskanlah, kirimkanlah seseorang untuk membawa Yusuf kepada kami. Arsilhu ma'ana. Kirimkanlah dia agar dia boleh bermain bersama dengan kami, agar dia boleh bersenang-senang bersama dengan kami. Kemudian di dalam ayat ini, Imam Ibnu Katsir menyampaikan arsilhu ma'ana ghadan, yang bermaksud esok, narta'i wa nal'ab. Narta'i wa nal'ab. Jika kita tengok apa yang dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir, ianya berbeza dengan apa yang kita jumpai di dalam mushaf yang ada pada kita. Imam Ibnu Katsir ketika membacakan ayat ini, menyebutkan ayat ini, beliau menyebutkan ghadan narta'i wa nal'ab. Narta'i wa nal'ab. Apa yang kita jumpai di dalam mushaf kita adalah ungkapan ghada yarta' wa yal'ab. Yarta' wa yal'ab. Perkataan narta'i wa nal'ab tentu berbeza dengan perkataan yarta' wa yal'ab. Ini menggunakan huruf nun yang ada pada mushaf yang ada di hadapan kita, ianya menggunakan huruf ya. Yarta' wa yal'ab.
ada dua perkara yang berbeza. Perkara yang pertama adalah di sini menggunakan huruf nun, pada mushaf yang ada pada kita menggunakan huruf ya. Itu perbezaan yang pertama. Perbezaan yang kedua adalah huruf ain pada perkataan yang kedua, yaitu narta, dia berbaris bawah, narta'i, wa nal'ab. Sedangkan di dalam mushaf yang ada pada kita, selain ianya dimulakan dengan huruf ya, huruf ain tidak berbaris ataupun huruf ain sakinah, huruf ain sukun. Kenapa ada perbezaan seperti ini? Kenapa boleh berbeza? Adakah Al-Imam Ibnu Katsir menggunakan mushaf Al-Quran yang lain? Adakah Al-Imam Ibnu Katsir pada masa dia Al-Quran berbeza dengan apa yang ada pada kita? Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita pernah mengupas dahulu berkaitan dengan qiraat Al-Quran. Qiraat adalah cara membaca Al-Quran, atau lebih tepatnya kepelbagaian cara membaca Al-Quran yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada para sahabatnya. Kepelbagaian maksudnya pada sebahagian ayat-ayat Al-Quran, pada sebahagian perkataan-perkataan yang ada di dalam Al-Quran, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kepada para sahabatnya bahwa perkataan-perkataan tersebut, ayat-ayat tersebut, ianya boleh dibaca dengan beberapa cara bacaan yang berbeza. Seperti ketika dahulu kita mengupas surah Al-Fatihah, kita jumpai bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membaca perkataan Malik di dalam surah Al-Fatihah dengan dua bacaan yang berbeza. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membaca Maliki Yaumiddin. Perkataan Malik, huruf mim, dibaca dengan baris fathah tanpa huruf alif. Dibaca pendek. Maliki Yaumiddin. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga mengajarkan ayat yang sama, perkataan yang sama dibaca dengan cara bacaan yang berbeza, yaitu dengan membacanya dua harakat. Maliki Yaumiddin. Itu yang kita namakan sebagai perbezaan qiraat. Kepelbagaian cara untuk membaca Al-Quran yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ketika kita meringkaskan ada apa di sebalik qiraat Al-Quran, ada apa di sebalik cara perbezaan atau kepelbagaian cara membaca Al-Quran yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita akan jumpai dua makna utama. Kita akan jumpai dua hikmah utama. Hikmah yang pertama adalah memberikan makna yang lebih luas. Memberikan makna yang lebih luas. Satu perkataan dibaca dengan dua bacaan yang berbeza, memberikan makna yang lebih luas. Perkataan Malik bermaksud raja, perkataan Malik bermaksud pemilik. Allah adalah raja. Allah adalah pemilik hari pembalasan. Kepelbagaian makna. Seperti juga di dalam ayat yang kita baca ini. Huruf nun bermaksud kami. Huruf ya bermaksud dia. Artinya, apa yang mereka ungkapkan, kami boleh main bersama dengan dia pun boleh main bersama dengan kami. Ada ungkapan yang berbeza untuk menunjukkan keadaan tersebut bukan satu keadaan. Mereka betul-betul merayu ayah mereka dengan mengungkapkan pelbagai makna tersebut. Ini hikmah yang pertama, ini makna yang pertama yang terkandung dari perbezaan qiraat. Yang kedua adalah sebahagian dari perbezaan qiraat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan untuk memberikan kemudahan kepada bangsa Arab yang sebahagian dari mereka susah untuk mengucapkan huruf-huruf tertentu pada keadaan-keadaan tertentu. Macam mana orang Arab susah untuk mengucapkan huruf-huruf tertentu? Ya,
Ada orang-orang Arab yang susah untuk mengucapkan huruf sod. Ada orang-orang Arab yang berat bagi mereka untuk mengucapkan huruf hamzah. Maka Rasulullah SAW diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan kemudahan kepada mereka. Bacakanlah Al-Qur'an dengan bacaan yang memberikan kemudahan. Maka Rasulullah SAW bacakan sebahagian dari perkataan-perkataan Al-Qur'an mengikut kepada perbezaan logat Arab pada masa Rasulullah SAW untuk memberikan kemudahan. Sebagai contoh misalnya, di dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alladzina yu'minun." Alladzina yu'minun. Yu'minun itu biasa kita baca, tapi perlu tuan-tuan dan puan-puan ketahui bahwa pada masa Rasulullah SAW dahulu, sebahagian dari bangsa Arab berat untuk mengucapkan huruf hamzah, sehingga susah bagi mereka untuk mengucapkan yu'minun. Maka Rasulullah SAW bacakan ayat ini dengan dua cara bacaan yang berbeza. Yang pertama, yu'minun. Yang kedua, yuminun. Perbezaan yang tiada kesan pada makna, ia hanya hikmahnya adalah perbezaan ataupun memberikan kemudahan kepada sebahagian kabilah Arab yang pada masa Rasulullah SAW susah bagi mereka untuk mengucapkan huruf-huruf tertentu pada keadaan-keadaan tertentu. Oke, bersama dengan kita di sini ada soalan. Berapa qiraat semua yang ada? Qiraat orang Malaysia baca ini, apa nama dia? Label ataupun tidak? Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qiraat ni banyak. Kemudian di antara qiraat yang terkenal adalah 7. Di antara qiraat yang terkenal adalah 7 qiraat. Tapi dari 7 ini, masing-masing dari 7 ulama qiraat ini ada masing-masing ada 2 murid yang meriwayatkan gaya bacaan ataupun qiraat yang berbeza, sehingga dari asal 7 terlahir menjadi 14 qiraat. Itu yang masyhur, itu yang banyak tersebar. Tapi ketika masa terus berlalu, di dalam masyarakat Islam di seluruh dunia, yang tersebar di dalam masyarakat hanya 2 qiraat. Dari sekalian banyak qiraat, semua ada dan semua dipelajari di dalam kelas-kelas qiraat Al-Quran, semua dipelajari di kelas-kelas bahasa Arab yang mendalam. Semua qiraat tersebut berkekalan ada. Ia dipelajari dan ia dibaca oleh ulama-ulama yang fokus pada ilmu qiraat. Tapi yang kita nak kupas adalah apa yang tersebar dalam masyarakat. Yang tersebar di dalam masyarakat pada masa di mana kita hidup sekarang adalah 2 qiraat. Qiraat yang pertama, yang paling banyak tersebar adalah qiraat Hafs. Ha, fa dengan sad. Hafs. Qiraat Hafs. Qiraat Hafs adalah qiraat yang dibaca oleh umat Islam yang berada di kawasan timur. Artinya lebih kurang mula dari Mesir. Mula dari Mesir sehingga ke penghujung negeri umat Islam yang berada di timur, termasuk Malaysia, termasuk Indonesia, Brunei, Thailand, semua negara-negara Islam yang ada di timur. Artinya Mesir, Arab Saudi, Kuwait, Irak, Iran, Qatar, semua negeri-negeri Islam, Yaman yang berada di timur, semuanya menggunakan qiraat Hafs. Sedangkan negeri-negeri Islam yang berada di barat, seperti Maghribi, Moroko, Algeria, Mauritania, Libya, Tunisia, mereka menggunakan qiraat Warash. Waw, ra dengan shin, Warash. Maknanya, jika soalannya adalah apa yang diamalkan di sini, sama dengan apa yang dibaca oleh masyarakat Mesir, yaitu qiraat Hafs. Kita tengok kembali kepada apa yang
disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir menyebutkan bahwa ghadan narta'i wa nal'ab. Esok supaya kami dapat berseronok dan bermain-main. Kemudian Imam Ibnu Katsir mengatakan sebahagian ulama qiraat membaca ayat ini dengan menggunakan huruf ya, yaitu yarta' wa yal'ab, yang bermaksud dia dapat berseronok dan bermain-main. Huruf nun bermaksud kami, huruf ya bermaksud dia. Tuan-tuan dan puan-puan yang minggu lepas masuk dalam kelas bahasa Arab tentunya tahu perbezaan antara huruf nun di awal perkataan dengan huruf ya. Itu yang kita pelajari di dalam asas bahasa Arab Al-Quran. Dan insya Allah dalam bulan depan, insya Allah kita akan mula satu kelas yang baru untuk mempelajari tentang bahasa Arab Al-Quran. Siapa di antara tuan-tuan, puan-puan yang belum lagi masuk dalam kelas bahasa Arab, kita gunakan satu metode pendekatan yang insya Allah memudahkan kita untuk memahami banyak ungkapan-ungkapan di dalam bahasa Arab. Maksud dari perkataan yarca' wa yal'ab, supaya dia dapat berseronok, supaya dia, yaitu Yusuf, boleh bermain-main bersama dengan kami. Sahabat Nabi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan supaya dia boleh berlari-lari, dia boleh bergiat, cergas, boleh berseronok dengan kami. Itu yang dinyatakan tentang maksud dari apa yang dikatakan oleh abang-abang Yusuf kepada ayah mereka. Dan kembali mereka berjanji. Mereka berjanji kepada ayah mereka, tentunya satu janji yang dusta, satu penipuan yang mereka lakukan terhadap ayah mereka. Mereka mengatakan, wa inna lahu lahafizun. Dan sungguh kami benar-benar akan menjaganya. Dan sungguh kami benar-benar akan memeliharanya. Bermaksud, mereka berkata, kami akan melindunginya dan kami akan mengawasinya demi kamu. Apa yang mereka katakan tentunya adalah kedustaan. Kedustaan yang besar, dosa yang besar, dan dosa mereka bertambah besar sebab yang mereka tipu ini adalah ayah mereka sendiri. Dosa mereka menjadi lebih besar sebab orang yang mereka tipu ini bukan setakat ayah mereka sendiri, tapi adalah seorang nabi yang mereka tahu bahwa dia adalah seorang nabi. Kemudian kata Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, kemudian Allah menceritakan tentang nabinya, yaitu Nabi Yakub, bahwa baginda berkata kepada anak-anaknya sebagai jawaban kepada permintaan mereka untuk menghantar Yusuf bersama dengan mereka menggembala di padang pasir, berseronok di padang pasir. Ayah mereka berkata, dia berkata, yaitu Yakub berkata, inni, sesungguhnya aku, layah zununi, benar-benar menyedihkanku. Perkataan layah zununi, huruf lam bermaksud sungguh, huruf ya, huruf yahzunu bermaksud menyedihkan atau menduka citakan, membuat sedih. Dan perkataan ni bermaksud aku. Yahzununi, membuat aku bersedih, menduka citakan aku. Antazhabu bihi, kamu pergi membawanya. Atau ketika kita terjemahkan, ya boleh kita terjemahkan dengan maksud, sesungguhnya pemergian kamu membawanya, membawa Yusuf, sangat menduka citakan aku, sangat membuat aku bersedih. Kenapa Nabi Yakub sedih dengan abang-abang kepada Yusuf membawanya? Yang pertama, dia dah kenal betul dengan anak-anak tersebut. Dia dah kenal betul tentang sikap mereka, perangai mereka yang tentunya akan melakukan perkara yang buruk terhadap adik mereka. Meskipun dalam pertemuan yang lepas, kita tahu bahwa Nabi Yakub yakin dengan sepenuh keyakinan mustahil mereka boleh membunuh Yusuf. Yakub
yakin dengan sepenuh keyakinan mustahil mereka boleh membunuh Yusuf. Macam mana dia punya keyakinan seperti itu? Sebab dia tahu berasaskan kepada mimpi yang diceritakan oleh Yusuf pada awal ayat dari surah Yusuf yang menceritakan bahwa Allah Subhanahu wa taala akan kurniakan perkara yang besar kepada Nabi Yusuf dengan mimpi yang Allah perlihatkan kepadanya. Dari situ Nabi Yakub yakin dengan seyakin-yakinnya bahwa apa yang Allah janjikan Allah mesti tunaikan. Artinya Nabi Yakub yakin dengan sepenuh keyakinan bahwa mereka tidak akan mungkin mampu untuk membunuh Nabi Yusuf. Tapi kenapa dia tetap bersedih? Mereka tidak mungkin boleh membunuh, tapi Nabi Yakub tak tahu apa benda jahat yang mereka akan lakukan kepada Yusuf yang meskipun tidak sampai kepada had membunuh, boleh terjadi padanya satu perkara yang besar, satu perkara yang dibimbangkan akan mereka lakukan kepada Nabi Yusuf. Artinya boleh jadi mereka akan buang dia jauh, jauhkan antara Yusuf dengan ayahnya. Perkara tersebut tidak menghalang untuk Nabi Yusuf menjadi nabi. Artinya untuk mereka membunuh mustahil. Mustahil mereka mampu untuk melakukannya. Tapi perkara-perkara yang jahat yang lain yang dalam pikiran Nabi Yakub mungkin akan terjadi, itu yang menyebabkan dia bersedih. Artinya Al-Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, bermaksud terasa berat bagiku untuk berpisah dengannya sepanjang tempoh pemergian kamu hinggalah dia kembali semula. Ini yang membuat dia sedih. Tak tahu berapa lama dia akan pergi. Padahal selalunya orang nak pergi ke kebun, orang nak pergi menggembala, hanya 1 hari, petang dah balik. Tapi karena dia tahu mesti ada sesuatu yang mereka ingin lakukan terhadap Yusuf, maka dia rasa berat. Dia rasa berat bukan karena ada kebimbangan abang-abang kepada Yusuf akan membunuhnya. Ini adalah karena besarnya rasa cinta baginda kepadanya disebabkan dengan tanda-tanda kebaikan dan besar serta ciri-ciri kenabian dan kesempurnaan akhlak dan rupa yang ada pada Nabi Yusuf. Itu perkara yang Nabi Yakub tidak ragukan. Nabi Yakub tidak ragukan bahwa Yusuf mesti akan selamat menjadi nabi. Tapi untuk selamat menjadi nabi, apa ujian yang akan ditimpakan, itu dia tak tahu, sehingga dia bimbang. Jika dibiarkan pergi bersama dengan mereka, tak tahulah apa ujian besar yang akan ditimpakan kepada Yusuf, dan itulah yang terjadi. Sehingga ayah kepada mereka, yaitu Nabi Yakub, mengatakan, wa akhafu ayyakulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Dan aku pula takut, aku pula bimbang, dia akan dimakan serigala sedang kamu lalai daripadanya. Ayah kepada Yusuf, ayah kepada mereka tidak mahu mengucapkan apapun perkara yang buruk kepada mereka. Maka dia ucapkan, saya bimbang nanti dia dimakan serigala ketika kamu tengah lalai. Itu yang diucapkan oleh ayah mereka. Tapi di sini tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kebimbangan Nabi Yakub, kata-kata yang terucap oleh Nabi Yakub tanpa disadari, itu yang digunakan oleh anaknya, oleh abang-abang kepada Yusuf untuk dijadikan sebagai alasan nantinya. Artinya ini mengajarkan kepada kita bahwa apa yang kita bimbangkan, apa yang kita takutkan, tak perlu kita ceritakan kepada semua orang. Karena boleh jadi dari perkongsian tersebut, karena kita suka bercerita tentang apa perkara yang kita takuti, apa perkara yang kita bimbangkan, apa perkara yang kita tak suka, akan digunakan oleh orang-orang yang tidak suka dengan kita untuk menyerang kita. Sehingga ini perlu berhati-hati. Dan ini pengajaran yang kita ambil dari kenapa abang-abang kepada Yusuf boleh menjumpai
idea yang buruk tersebut karena Nabi Yakub menceritakan kebimbangannya. Nabi Yakub menceritakan kebimbangannya kepada orang-orang yang tak tepat, yang menjadikan kebimbangan tersebut sebagai celah, sebagai jalan untuk melakukan ataupun untuk menambah tipu daya mereka kepada ayah mereka. Bermaksud, baginda berkata, aku bimbang kamu akan leka daripadanya kerana sibuk memanah, sibuk bermain, sibuk mengembala, lalu datang serigala memakannya dalam keadaan kamu tidak menyadari. Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, mereka mengambil kata-kata ini daripada mulut baginda dan menjadikannya sebagai alasan terhadap apa yang mereka akan lakukan kelak. Artinya, perkongsian dari Nabi Yakub sesuatu kecemasan, kebimbangan, rasa takut yang dia sebutkan digunakan untuk alasan terhadap apa yang mereka lakukan terhadap Yusuf. Maka mereka terus menjawab kebimbangan tersebut dengan mengatakan, qalu la in akalahu dhi'bu wa nahnu usbah inna idzal khasirun. Mereka menjawab, jika dia dimakan serigala, sedangkan kami adalah satu kumpulan yang kuat, maka sungguh kami adalah orang-orang yang rugi. Mereka memberikan jaminan kepada ayah mereka selepas dapat satu kata kunci kebimbangan dari ayah mereka dijadikan sebagai alasan menguatkan mereka untuk menekan ayah mereka di salah satu bahagian di dalam kisah Nabi Yusuf yang insya Allah kita akan perincikan dalam pertemuan yang lepas. Maaf, dalam pertemuan yang akan datang. Oke, dan di akhir Imam Ibnu Katsir mengatakan, mereka berkata, jika serigala menyerang lalu memakannya di hadapan kami sedangkan kami adalah kumpulan yang ramai, maka sungguh kami benar-benar akan binasa. Artinya, jika serigala mampu memakan dia, maka dia akan mampu memakan kami. Jika serigala mampu memakan Yusuf sedangkan kami ada, maka kami lemah. Padahal mereka menganggap bahwa diri mereka adalah kuat. Dari apa yang tadi kita kupas, dari apa yang kita tadi pelajari, di antara pengajaran besar yang kita ingin ambil adalah bahaya sifat hasad dengki. Bahaya sifat hasad dengki. Sifat hasad dengki boleh membawa kepada keburukan. Kenapa? Orang yang hasad dengki, yang pertama dia akan mengutuk. Hati dia akan mengutuk. Hati dia akan menyebutkan perkataan-perkataan yang buruk, sehingga boleh jadi keburukan yang dia sentiasa doakan tersebut akan terjadi kepada orang yang dia dengki. Yang kedua, orang yang hasad, orang yang dengki terkadang akan bertukar kepada perbuatan. Ini yang terjadi kepada abang-abang Yusuf. Hasad dengki yang ada pada mereka bukan saja berkekalan di dalam hati, bukan saja menyebabkan mereka jadi mengutuk, tapi membuat mereka melakukan perbuatan yang buruk. Rasa cemburu yang tidak boleh dikawal, dia boleh merusak hubungan di dalam kekeluargaan. Pengajaran yang kedua, ini yang tadi kita sebutkan, kita perlu berhati-hati ketika kita menceritakan tentang kelemahan diri kita. Kita buka satu syarikat, kita bekerja bersama dengan orang, bolehlah kita berkongsi kepada orang-orang yang kita percaya tentang apa permasalahan kita, tapi menceritakan semua kepada semua orang boleh menjadi satu jalan bagi orang lain untuk menjatuhkan kita. Itu yang terjadi pada Nabi Yakub. Tak menyangka Nabi Yakub bercerita sesuatu kepada anaknya, cerita tersebut, perkongsian tersebut digunakan oleh anak-anaknya untuk menjadi bahan, untuk menjadi satu perkara untuk menjatuhkannya. Berhati-hati dalam berbicara, berhati-hati dalam meluahkan kebimbangan kita, rasa takut kita, kelemahan diri kita, agar ia tidak diambil, dijadikan kesempatan, atau dijadikan alasan oleh pihak-pihak yang berniat buruk kepada kita. Wallahu ta'ala a'la wa alam, ini yang boleh saya kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga ada manfaat, ada kebaikan dari apa yang kita pelajari. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dan semua terima kasih kepada semua yang hadir bersama di dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Semoga ada manfaat, semoga ada kebaikan. Jika jumpa apa-apa kesilapan, perkataan-perkataan yang tak patut terucap, fadzakir ataupun wazakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikanlah teguran, berikanlah peringatan, karena sesungguhnya teguran dan peringatan akan sentiasa memberikan manfaat bagi orang-orang yang beriman. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima wabarakatuh. kasih, Terima kasih Ustaz. Ustaz. Syukran. Jazakumullah khairan. Jazakallah khairan. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Terima kasih Ustaz. Ustaz.